হৈছে ন তো তাংতে পিনি ডাক ফেরাংকে সাই হেমলং নিলিতুম তেরন চিংরো মামাই পেন সেন্ট্রাল কমিটি নাংলিতুম ভান nangkacho phapen lapen nilitum bhan apor nangachi pipot aprangsi nanglitum bhan suri suri kardom pajirlo nilitum deri pmi teron chingrom aru ahin pen lalo je pini pipotong dak nilitum deri pmi teron chingrom amai pen pipotong dak sai hemlong pherangke me mate press meet binangkok make nanglitum anutin da chini hurlo je tumi ladak elitum dipu langok kejor bojarlong ilitum KSA claim bangpu ilitum korte aphan inut odlangno mate musulman also ilitum akorte phan no pakpen thuak de la solam si nilitum pini ningke kang mate sentiment je pakla impan si nilitum teron chingrum central committee ahin pen ning je pakla impan si pini dak nanglitum sai hemnong wanglo asi nilitum hoipen aprangsi council penchenglok administrative penchenglok lapen law and order atum bhan lason kahenodak lapen phere meme ke claim mapak abang khubang pi phan sitame non ke bang helang apor dhuke lason claim pledat ke claim pledat di phansi elitum law and order ahin pensitame alang litum phan arona teng ben isar ponang po pusi nilitum central committee teron chingrom mamai pen sodak pen pinren pomlo lapen adon thudu thulang non mohajong nili dak social media long gachini ateng te alang litum phan ene temporary si trading license te thanu pusi po sitame lasone kali dia neng latom phan totally masi abolish de nang po alive long ke latom phan ke beha bepar hin ke dak det kalili tum all carbing long jong si lason jong si litum thurpak pe pote momo sitame latum ke nang choklem bompo athe latum ke kheiso gali latum ke kheipi latum ke lasi latum phan mang ke jong si trading license sitame temporary ingthan the ra alive pen masi dak carbing long abang ke boni check na pusi nilitum ahin pen council authority atum bhanchuningri lapen kaching honai ilitum CM sarphanta nilitum central committee teron chingromai aru pen alang bhanchuningri ro lapen adun thudu thulang je ilitum akorte tobe ke fowek aphan sitame non jituniki lasomia also alangli non gel long sidolo pusi nilitum chini kachini tenge lason gel long sidolo pusi nilitum arjulong te woi phit sitame alangli aphan gel ke beng chotakali hula jitu niki ilitum KSA korte aphan jitu ne pas ovek phan sitame alangli adai reng sitame alangli jungjung jipi nai lapen alangli aphan jitu niki itum autonomous council ahin pen alangli phan trading license kangthan chot kali alangli phan chot kali kaprek area long sitame non ilitum dipul long de kali ilitum bokojan pen changlok ilitum dak bukulia pen changlok ho boithalang sota la son do aprang da dolo sitame ilitum jitu niki kaching thur mane ilitum kacheton te joine ba thangthei chogi moge bang lang ke thangthelo pula son jitu niki kama thakrang ajoni se pinita da ilitum headquarter long sitame ilitum hem thikup se alang litum lanang klem thek pute moge lan so se ke bang lang por do ilitum siksak ko mate ilitum pheremi biang theklo pusi lili dak press media hin pen pachini kang tum lalo lasi pini bangke nili jitu niki central committee teron chingromai secretary pen lamthe jailan sington ko lapen okhomia pen ge nililong VP do vice president gai noren teron phansi okhomia pen pathai phan chuni re non apor jong si ilitum khe ki sung adhu jong si ilitum jingrum re itum jong si nangbar be pote moke bang helang apor dhu ge ilitum sung piji lasinili anotin YouTuber social media activist tumhan angela pen intellectual tumhan da alang litum methang pe chong damra lasuji tuniki statement chipira lasuji tuni condemn statement chipi sike meji pusi nili anotin korte inge tumanda anotin ke thekere tumhan sitame nilitum teron chingrum mamai central committee in pen chuning riglo okay arang tum pula pen connection da pulo law and order tum ke netelo pusi pusta bab tumhan pak kan ta supporta
paklang nang di pusat rumah kacung negeri rosak kan nilitum hoi ben bangalalo jongsi mane paklang nahi poke radang no paklang no da komati jongsi alang litum nep elo pote khula da komama in charge khula so in charge tumsi mane litum press media bi si radang no patini nang po nilitum ke mangai jongsi nep elo komati nep elo pote khula da komama ji tun in charge la so nang si la so abang fusi non son press meet bi pen radang no thanang po je nitum abang pu pan nep long lo la pen alang li panon phatek long si dolo po la thanang po sitame la ningi chot bangai litum ke na non ni litalo nang litum ta sono mate na da confusion mate alang litum bangai nang than lo je moheta jula la muslim community ta la tum sitame moheta media moheta press meet bilo ni litum nang bomlo sitame non sitame rat tume nanda mangu prong mate mane alam mangke nep elo pu sitame khula jitu ni ke in charge sudak jitu ni ke thana in charge bangsi media press meet bisi nitum abang phuban ke nitum ne ing nang longelo pusi nang thanang ponong sitame non ke alam lok lang mati nep longelo pusi pulang mati sitame anutin sitame non nilitum hin pine kadiman kine mane kadiman lalo je nep longelo chot ke chokche sitame nep longelo pote khula da komama jitu ni officer in charge sula masi media press meet binang polapen alang li pen hoi pen masi official pen si punang poje nitum nep longelo pu lan si ilitum rat ke goipo tum nelang kang nang te koi mate non bangke nilitum mai confuse lang nep elo ne nep ne lang le sitame social media long nep elo pusi pumate sitame ahok pe jong se kene pote khula da officer in charge komama kenep long abang kenep long do officer in charge komama khula si alang li phan nilitum hoi jitu ni ki pukang tunge la je press meet buhi si punang poje abang pupan nitum lana ni ba pini nep tang elo ba nep tang lo non phatek long si dolo pu nang patin po Nek ko nang nang ke nang lang non ke adha ke lason si pulomate muni tun mane neblong lelang assistant si gene nomati non bangke amuni jitu ni ke khodak in charge ke do we kamang pujong si tumane thande pude non ke nali noi ni linoi manghu kamang hu assistant man da langman di dal he sita me neblong lo pote aprang si ke khula da officer in charge komama alangli masi press meet bi pen than phit nang poje lana nar ni pini alangli phan neptang lo non phate galo si dolo la lo pote muni tum ilitum rara tum aning sampu Cari song apa yang pergi hantar song handle la juntu sourcing inghi banara yang pasal jod kerja panggil license kan hancur main kali la lang awak berjalan kibi anak kerja panggil licensing kan lama itu sekian tu sinam tu masong mati lo oh nilitum ke lalo alam mangke pudam lo pote towe dala sona system lo mati je eson pen mangke ekelang unelo alam mangke la sinilitum hin pen mangke lalo ja alangli towe jitu niki lailitum karbi ban jitu niki kese jitu la so man pa phowek phan chota kalilo itum mangke tuteli la jitu nika mumding tu mangke all carbing long silitum not only that is kalilo west tame jong sida ilitum council pen la tum han kipitang do pote tong sekot pen masing than pong nang ko sitame kachini teng mangke mohet jitu niki dakla tax department pen mohet social media long thelong de mane ene just kupiloma popo suspension si bichot pya de sitame totally masik ke a license masik trading license pe totally masik cancel nang ko lapen moke wang hilang apor sitame latum bang pipit de nang ko to komah tong la ya muslim la committee tumpen kan ke mai ke papono ge mon no na kobek itu dah kali kobek man ke ana magom pilo se ana tuna so tan kalilo lage mayok dala pul hai sitame ili tum dala pupo ene jitu ni ke non bangke anutin sitame chini lo mati jong se alang li tum sitame jitu ni nitum chok chilo puchi ko wir be pote lan se amme ke chiteran mom po agotona thebom bo yala lage pupo sitame arlo ke kupine latum kamata chi ne mati sitame atha ke chepakang la sonchot mati lasi non nili lasi mupenda polo je non apor ke nili ili tum de delo nili mohe dang ko ethe thini pajir mi chetin delo non nili ning wang lo son ben bangela lo je non bangke ili tum ke aparti mane aparti dopik ba social organization do ba political organization do sitame laso puthak anutin sitame ki ko sentimental jitu niki social media platform long ponoi ba non sonton press meet ponoi insam rira sitame Like that, what